Helo, fi 'di Osian a heddiw mae hi yn dydd miwsig Cymraeg, amser i dathlu miwsig Cymraeg. Dwi 'di gael bach o mêts fi i deud be 'di favourite cân Cymraeg nhw. Dwi am mynd gynta, so ddim yn grêt gan los blaen cos. Felly, hoff gân Gymraeg fi ydi Goleuadau Llundain gan Daniel Lloyd a Mister Pinc. Fy hoff gân Gymraeg i yw Gwrthgymdeithasu gan Hyll. Morgan, be 'di favourite mu- yy cân Cymraeg chi a pam? Yym. Dwi'm yn gwybod, Dani. Cân Cymraeg favourite fi ar y funud ydi Mwy o Gariad gan Edith ag Endaf. Na? Reit, na i checio Spotify fi. Oce. Helo, enw fi 'di Bethan ac yn hoff gân Gymraeg i ydi Nos Da Susanna gan Chroma. Yym, dwi... Dwi'm yn siŵr iawn. Fy hoff gan i yw Blaidd, Nôl ac yn Ôl gan Cai. Dwi'n licio unig unigolyn. Gan? Pasta Hyll, 'di hwnna'm yn bad. Oce, that'll do, yeah, cool. Oce, iawn. So dyna ni, be 'di cân ffefryn Cymraeg chi? Diolch.